ใหม่บูชาแนลค่ะสวัสดีครับพวกผมฝากผลงานนะครับคือเข้ามาตรงเนี้ยมันกลับทางเก่าไม่ได้มันกลับไม่ได้แล้วผมก็ได้ยามาแค่2 ขวดคราวนี้ผมจะเลิกช่วยFinally, it was too much. I refused. Not for my apprentice. We have remained. No! You, please, help me destroy the anvil. Do not let it enslave more souls than it already has. Don't listen! Branca, you mad? Look around. Is this what our empire should look like? The anvil's power goes against everything I know to be. I cannot allow. What? ช่วยคุณนี่โอเคโอ้ตายยา2 ขวดที่เตรียมมาเมื่อกี้นี้ยาจะ2 ขวดเองก็แล้วเพราะมีก็ไม่เปลี่ยนอะไรอ่ะก็คือต้องสู้แต่เราต้องผมว่าจะเปลี่ยนไปช่วยเพราะว่าผมกลับไปซื้อยาไม่ได้ไงฮะมันกลับไปซื้อยาไม่ได้แล้วมันก็What? My name is... If you seek the anvil, then you must care about my story. But she... No mere smith, however skilled. But king, it took feeling the hammer's blow myself. No! The anvil isn't... You, please, help me to... Help me destroy it. Don't listen! Branca. Look around. Is this what our empire... You could rival... It is this. If you destroy the anvil, I swear you will... You would not dare. Thank you, Straight. Bah! A control rod! My friend! You must help me! I cannot stop her alone! ผมจะเลือกช่วยโกเลมเนี่ยเพราะว่าช่วยกัน
อๆกันแหละแต่ผมไม่มีน้ำยาไงผมก็น่าจะไปตุนมาก่อนพวกนี้หลักการมันคือสู้กัวเลมก่อนที่ผมเลือกสู้ตัวยิ้มใจนะเจ้าถึงทางนี้เก่งกว่าแต่ผมรู้สึกว่าตำแหน่งยืนเราอ่ะอันนี้คือเรายืนใกล้บอสเกินไงแต่นี่คือบอสคือมันจะวิ่งมาหาเรายังเลือกได้ว่าเราจะทำอะไรก่อนเดี๋ยวตอนนี้มันถึงไม่มียาก็คิดว่า ยรวมคือเราต้องจัดการโกเลมก่อนนะโกเลมที่มันมาล้อมๆเลยต้องจัดการให้ครบทุกตัวก่อนผมจะเลือกช่วยคนนี้เพราะว่าจากที่ดูแล้วเขาบอกว่าเก่งกว่านิดนึงแต่ตำแหน่งยืนอ่ะ
โหเรายืนตำแหน่งหายนะเลยนะ Time for more practice. 'Another life lost because of my invention. I wish no mention of it had made it into history. Yeah, you ain't kidding. Stupid woman. Always knew the anvil would kill her. But at least it ends here. I thank you for standing with me, stranger. The anvil waits there for you to shatter it. Yes, excellent idea. Just destroy it now, after all this. Is there any boon I can grant you for your aid? A final favor before I am freed from my burden? I don't suppose you can bring Bronca back. Maybe make her a golem like you. I would not do such a thing to her, even if I could. Somehow I didn't think so. And I don't want anything that would remind me of this. Best it's just done. There is still a matter of the election. I mean, we still need a paragon to get the assembly support, right? For the aid you've given me, I shall put hammer to steel one last time, and give you a crown for the king of your choice. โอ้มันเลือกทำลายทั้งตีเหล็กนี่เองเลยเหรอ
ลี่ยนมาใช้กระบองแทนแล้ว There, it is done. Give it to whom you will. I do not wish to hear their names, nor anything more of them. I have already lived far beyond my time. I have no place here. โอ้โหถ่ายทันไหมเนี่ยคือคนแคปพวกนี้คือพวกนี้เคยเป็นคนแคปมาก่อนนะ You have my eternal thanks, stranger. A trust in all Tunshire. May you always find your way in the dark. ถามว่าต่อไปใช้อาวุธได้2 อย่างยิงใช้อย่างเดิมไหมคำตอบคือเหมือนเดิมฮะ Names. Long list of dwarves. Wait, hold on. We honor who have made this sacrifice. Let their names be remembered. Fart me a lullaby. It's a memorial of all the dwarves who became golems. Has to be. If there was some way of getting this back to the Shaper at Norsmar, I bet they'd brown their trousers and pay good gold for it. Probably both. Yes. ผมว่าใครเล่นจอเวทฉากนี้น่าจะสนุกนะ เพราะตอนแรกผมกล่าวว่าจะร่วมมือกับมนุษย์นั่นแหละ แต่ทีนี้ของขวัญมันไม่สำคัญ เดี๋ยวไปซื้อไม้ทีหลังก็ได้ ทีนี้ Well, that pretty much beat the sod out of how I imagined it. You ready to head back yet and share the news? Yeah, those Deshers have been trying to destroy the city for years. Haven't managed yet. Mm. ไม่เจอใครดักอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ยดีนะที่เล่นใหม่หมดอะ Lords of the Assembly, I call for order. This argument gets us nowhere. Then why these delaying tactics? I call for a vote right now. My father has one living child to assume the Idukan throne. Who would deny him that? Your father made me swear on his deathbed you would not succeed him. I apologize for the interruption, Lord Stewart, but the Grey Warden has returned. Well, Warden, what news do you bring?
Caradon was trapped in the body of a golem. This warden granted him the mercy he sought, releasing him and destroying the Anvil of the Void. Before he died, Caradon forged a crown for Orzamar's next king, chosen by the ancestors themselves. I would like to believe Ogren's word, but it's well known the Grey Warden is Balin's hireling. Silence! This crown is of Paragon make, and bears House Ortan's ancient seal. Tell us, Warden, whom did Caradon choose? ผมก็เลือกเจ้าชายดิผมร่วมมือกับท่านตั้งแต่แรกอะ This farce has ended, and I can take my rightful place on my father's throne. Let the memories find you worthy. First amidst the lords of the houses, and king of Orzammar. Do you acknowledge me as king? I cannot defy a paragon. The throne is yours, King Balin. And as my first act as king, I call for this man's execution. Guards, seize him! I will return to my palace to gather my generals and prepare our forces for the surface. I will see you there, Warden. You have my gratitude for all you have done for me. You have proven yourself and more, Warden. Without your aid, I would not have taken this throne so smoothly or so soon. His name need not pass your lips again. My generals are already preparing for a mission to the surface. When you have need of us, you shall have every able-bodied dwarf in Orzammar. Since you did more than I expected, I offer a personal reward as well. This was a mall favored by my brother Trian. Take it with you, as a reminder of your ties to Orzammar. Now, I have much to do. If there is nothing else, as it was meant. Now, I must address my other petitioners. Come back and visit sometime. พวกเว้นลองเดี๋ยวอัพกันทั่วหน้ามอลิแกนเพิ่มค่าเมจิกแล้วก็ค่าเบิร์ดที่เกิดกว่าตายไวเหลือเกินให้ค่าปรับตรองไว้ที่1ยาก็สุดแล้วมันก็ยาพิษแล้วกันมอลิแกนเนาะต้องระดับคิวหน่อยแบบคนนี้มันต้องออกไปข้างนอกแล้วไปเช็คดูนะแต่จริงๆหลังมันจบแล้วก็ไม่มีอะไรน่าห่วงเพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะกลับไปที่เต็นท์ว่าจะเล่นกันนานๆเรียงวะเนี่ยโอเคก็
ก็ดีใจนะเราสามารถปกป้องบ้านเมืองได้คือถ้าผมเลือกไอ้ขุนนางนะตีกันยับอ่ะบอกเลยตีกันยับอ่ะผมมาส่ง2 เควสแล้วพวกนี้ผมทำหมดแล้วนี่Grey Warden, you have impressed the best of us. If I'd heard it secondhand, I'd have called it a sodding lie. Warden, we've got a king because of you. The rest, impressive, but the Legion is grateful most for restored leadership. It frees us to fight to the Darkspawn properly. Hey, our place is down here. When you break the Blight, and you've got the skill, we'll make sure they have nowhere to retreat. You'll have us indirectly. That's more than any surfacer can say. You alone have the skill to back up your words. Each of the Legion owes our homeland a death, but if our lives are better shed on the surface, so be it. Back to Orzammar when we win, though. I'll not stay topside to lose my stone sense. เควสหลักจบแล้วก็มีพวกเควสรองก็ยังไม่ผมบางทีผมก็ไม่ทำ Supporters of disgraced Lord Harriman. แต่ผมคิดว่าผมจะกลับไปที่ฐานแล้วเพราะตรงนี้เควสหลักจบแล้วพวกเควสลองเอาไว้ก่อนเพราะต่อไปจะเป็นฉากที่ผมรอจะเล่นมาตั้งนานแล้วคือเมืองเอลแต่เดี๋ยวผมจะไปตั้งแคมป์ไปอะไรก่อนพอตั้งแคมป์เสร็จผมจะถอด Failing stooges, deciding to will ruin it.
ใช่หรอกพวกยาบางตัวมันหาซื้อไม่ได้ไงตอนนี้เต็มไปรูนมีเยอะแยะก็เดี๋ยวฉากต่อไปเป็นฉากเอลนะผมก็จะเอาเจ้าเอลไปด้วยแล้วจอเวทผมก็คงเป็นมอริแกนอะวิทนี่ไว้ใช้ฉากเมืองหน่อยป่ามันต้องมอริแกนแต่ผมจะไม่เอาผู้หญิงไปด้วยไอตัวผู้หญิงไปด้วยอีกตัวหนึ่งนะGoing. ทางออกอยู่ไหนเลยเนี่ยตอนนี้หาทางออกจากที่นี่ไปก่อนคือที่ผมไปเก็บเควสย่อยเพราะอะไรผมจะเล่นจบๆนะไม่มีอะไรหรอกเน้นเควสหลักไปเลยเควสย่อยก็เก็บบ้างไม่เก็บบ้างกลับแคมป์เอาละครับเดี๋ยวผมเซฟแคมป์ไปก่อนเอาละอันดับแรกผมจะใช้อาวุธใหม่ก่อนผมจะเปลี่ยนอาวุธใหม่ผมจะไม่ใช้ขวานแล้วผมจะใช้กระบองแทนมียังใช้อยู่แล้วทีนี้ผมก็จะไปถอดไอ้ชันเกรดทุกอันออกนะแล้วผมจะใส่ใหม่หมดแล้วผมก็จะเริ่มความสัมพันธ์อะไรในตัวละครอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเซฟ Enchantment? Enchantment!
เอาละกระบองอันนี้ก่อนกระบองอันนี้ผมต้องการความเย็นโอเคมีดอันนี้ผมก็อยากให้เย็นไม่ใช่ละฟอสลูดคอนโอเคแล้วทีนี้ผมก็จะทำการดูซิว่าอาวุธไม่ห่วงเท่าไหร่หรอกเกราะตัวไหนใส่ได้โอ้นี่เจ๋งเลย หมวกออนเดิมนี่แหละลูกทำไมแล้วหมวกยังหาใส่ไม่ได้ธนูดีอยู่แล้วโอเคไอ้ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอันนี้แซนใส่ได้แต่นี่มีอะไรที่ใส่ได้โอ้สแตนโอ้
เอาแหละทีนี้ผมก็จะตรงนี้ผมต้องขออนุญาตแปลนะครับ เพราะว่าการสานสัมพันธ์นี่ก็สำคัญเดี๋ยวที่ผมมีของขวัญอะไรติดไม้ติดมืออยู่ไว้ตอนนี้ ถ้าไม่มีผมก็จะขายอาวุธพวกนี้ให้หมดขายอาวุธขายชุดเกราะที่มีอยู่ให้หมดเพราะว่า Are you sure I can't interest you in this hat?อันนี้มันดาบมือเดียวเหรอ Enchantment?โอเคพกไว้ก่อนเผื่อใครเลเวล If ถึ there's ง anything I can do for you, please. เผื่อใครเลเวลถึงอันดับแรกแจกของปันก่อน It'll do, sure. Interesting. Why, thank you so much. I'm to keep. Oh, thank you. That... Most kind. You have my thanks. เอาละครับ How nice. ผมจะเริ่มจากผมจะไปคุยกับผมจะไปคุยกับแฟนสาวของเราก่อนนะ I'm here for you. เราต้องคุยกัน Of course. เกี่ยวกับเรา Wait, you want to talk about us? Is there something bothering you? มันเป็นสิ่งที่ดีสุดที่เคยได้กับฉัน Really? You think so? You're so sweet. หมอเนี่ย Come to talk to old Ogren, have you? Don't know why.
แต่ What about? แน่ใจเหรอว่า Oh, sure. I'm fine with it. I mean, she was a real firebrand between the sheets, but a bit soft in the skull, you know what I mean? Explains why she left anyway. Handling what? Bronca? That treasure's been long buried. Ancestors take me. You people whine like tea kettles around here. ดิแซนว่าไงเพื่อน What do you need? Ask away. คุณสามารถกดหนีไปแถว I บ้านได้ already said I wouldn't. The answer is still no. What say you? แล้วก็คุยกับไอ้นี่ By all means. ไอเอลเนี่ยมันพูดจาขนลุกอะผมบอกตรง Oh, you wish to know about Antiva, do you? The only way to truly appreciate it will be to go there. It is a warm place, not cold and harsh like this Ferelden. In Antiva it rains often, but the flowers are always in bloom. Or so the saying goes. ไม่ชอบไปตะเรียนเหรอ It is fine enough with its dogs and its mud. The people are spirited, even if they can't tell the difference between an assassin and a mere killer. I hail from the glorious Antiva city, home to the royal palace. It is a glittering gem amidst the sand, my Antiva city. Do you come from someplace comparable? ฉันมาจากเดนาเลม And it's a fine enough city, I suppose. Though it rather looks like someone spilled all the houses on top of a mountain and called it home, no? You know what is most odd? We speak of my homeland, and for all its wine and its dark-haired beauties and the lilo flutes of the minstrels, I miss the leather the most. I mean the smell. For years, I lived in a tiny apartment near Antiva City's leather-making district, in a building where the crows stored their youngest recruits, packed in like crates. I grew accustomed to the stench, even though the humans complained of it constantly. To this day, the smell of fresh leather is what reminds me most of home more than anything else. It reminds me of all the idle pleasures I got up to in that little apartment. But yes, it's true. There is no accounting for love. Before I left, I was tempted to spend what little coin I possessed on leather boots I spotted in a store window. Finest Antivan leather. Perfect craftsmanship. But I was a fool to leave them. I thought, Zevran, you can buy them when you return as a reward for a job well done. More the fool I, no? True, and it's a comforting thought. One simply never knows what is to come next. How could I have suspected I would end up defeated by a handsome Grey Warden, a man who then spares my life? I could not. อีกแล้ว รอเหรอ Perhaps that was a poor choice of words. True, though it is. Do you object?
เป็นเสียงฉันคิดไม่ถึง And glad I am to hear it. Now, if it is all the same to you, I would prefer not to speak more of Antiva. It makes me wistful and hungry for a proper meal. ว่าไงลักกี้พอดีผมจะเซฟสภาพแคมป์ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแต่ตอนนี้ผมว่าผมเพอร์เฟกต์แล้วแหละเป็นพาราดินด้วยเป็นอะไรด้วยแต่ว่าไงก็แต่จะถามคำตอบ What is คำ your wish, Kadan? ต้องการหาเลขเยอะ Speak then. โอเคนี้ก่อนแล้วกัน Then I suggest we move on. Let's go As you wish. ไอตัวเนี้ยพูดน้อยมากคือบทพูดไปวินนี่อยู่ไหนวะ Is there something you need? ผมจะไม่เผลอไล่ใครผมคือโคเรนผมจะไม่ไปคุยด้วยนะเพราะว่าส่วนไม่ค่อยสำคัญอะไรจะคุยกับในแกนนะอยากจะถามเกี่ยวกับบางอย่าง I will answer to the best of my ability. ที่เดี๋ยวคอยเป็นไง I would be lying if I said it was easy. First, there were rules, and we were constantly watched to make sure we behaved appropriately. Then there was the study of magic. We had to cast the spells just so, control the effects completely. A single word spoken incorrectly, a gesture out of sync, and lack of focus. And we needed to have perfect focus, or we would be in danger. อันตรายจากอะไรอ่ะ From fade spirits. If we were careless, they would enter our minds, and we would become abominations. Without the circle and my mentors, I would not have been where I am today. And there was joy in life at the circle. The joys of fellowship, in knowing that you were not alone in your struggles. Perhaps it was like your life in the alienage. The people outside may have shunned you, but you didn't care because you were surrounded by your kind, your family. We are not so different, you and I. People don't become mages. They are born mages. The talent just ผมว่าจะ surfaces ไปแต่ผู้ later. ชายอ่ะแต่แบบ But you are asking ก็ how ต้อง I การ ended คิว up ไว้ at the คิว circle. ไว้ด้วยอ่ะ I was brought there by the Templars, just like many of the other apprentices. I don't remember very much. I was very young then. นั่นคงผ่านมาหลายปี Quite แล้ a ว few decades, yes. My life before the circle is a fuzzy memory. I didn't have a family. I never knew my real parents. My earliest memory was of hiding in a hayloft on a farm, trying to keep warm. I was found, and the farmer's wife was kind enough not to send me away. But they had children of their own, and I was never made to feel welcome. The eldest son was the worst. He was always calling me a stray, and throwing anything he could get his hands on at me. And I don't know how it happened, but one day, he just found his hair on fire. Fortunately, there was a large trough nearby. เธอโชคดีนะ And you would have seen yourself trussed up like a festival turkey and paraded about the square for it. Village folk have little love for witches like us. Thankfully, all I had to endure was a few nights locked in a cold barn with a bowl of water and a crust of bread. The Templars arrived several mornings later.
The barn kept me safe from the village children and the stones they would hurl at me. I was afraid, yes, but it could have been much worse. I'll never forget the moment the Templars led me into the entrance hall of the tower. I had never seen anything so grand in my life. I stopped being afraid then. I knew I was home. Well, that's about all there is to my tale. That's how I came to the circle. ไม่เป็นการพูดโอเคแล้วทีนี้เราก็ไปหาไอ้หินนั่นผมไม่ค่อยจะคุยด้วยคุยผิดคุยมาเดินหนีNo need to say it. I can read your intentions from your expression. Naturally. To tell it truly, she is far more suited to you. Go then. Go and revel in your domesticated bliss. ฉันขอโทษ Not sorry enough, evidently. We have better things to do than dwell on the past. Let us not speak of this again. คือผมคุยกับแม่นี่ไงแล้วตอนที่เป็นคนคุยอะ I'm here for you. ฉันต้องการคุย Of course. คุณจะทำยังไงถ้าเรื่องที่จบแล้ว I have not given this a lot of thought. What will I do? We've traveled far and wide. Does it need to end? ฉันอยากเห็นโลกด้วย There's so much out there. Adventures to be had and stories to be told. I want to be part of it all. I might need some company. And you're not too irritating. You're welcome to come along if you like. เราพยายามดี Good idea. Before one plans for the future, one should be sure one has one. Yes? โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมจบการแคสตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะ ก็เหมือนเดิมเคยครับอย่าลืมติดตามกันต่อไปนะว่าผมจะพาเปิดออกเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ